Mantong, Abu, insya Allah bak toe-toe buleuen puasa deuek ka lôn woe gampông. Jroh, jroh. Hana ipeuberes surat lom, mantong meukasui watèe ngon di Minimi. Maka jih rot tateunak sisi beurewok nyan nyang keu nyan punca. Lôn meuho mandum, bandum meuho nyang maksud droeneuh nyang kheun neukheun nyan lôn meuho mandum, karena ka keunong watèe teuh. Nya? Ya, hana diboh yum meuseujid ureueng nyang diba sajan jih hana diboh yum. Wajar, wajar lah neukheun. Nyang tapeugah, nyang keu nyan, Abu, nyang tapeugah nyang keu nyan, kira lé. That treb ka padub thon meurembet-rembet, meurembet-rembet. Nah, péng icok laju, icok laju, teuma kon jih langsong nyang cok, tapi jaroe uneuen jih. Ya. Nyan ban surat nyoe, uroh nyoe, uroh tu. Nah, nyoe ka itangani lé ureueng laén, nyang ka ipeugah bak buleuen 2, akhé buleuen 2 ka lheueh ka beres. Nyang keu bah pih dipeugah nyang ka lheueh ditangani, bèk that neupeucaya cit. Ya, bèk that neupeucaya cit. Nah, keucuali ureueng neuturi lé droeneuh, nyang neupeucaya lé droeneuh. Ya, inoe hana jeuet tapeucaya inoe ureueng bah pih barang keupeue peulom lagèe droeneuh, ureueng beurlawanan cit. Ya, ka nyoe. Ya. Ka ditangani lé Teungku Safarudin, Safarudin awak Banda Aceh. Pengacara Banda Aceh nyang uroh awai watèe idrop. Nya, nya, nya. Kiban na keusimpulan teuma? Ka itangani jih. Engkai peugah keuputusan jih bak akhé buleuen 2. Oh. Akhé buleuen 2, buleuen 2 nyoe? Akhé buleuen 2 nyoe, mungken meunyoe beres bak akhé buleuen 2, berarti insya Allah bak buleuen 3 ka lôn woe kah? Nya, nya droeneuh harus neupastikan beupasti 100%. Nyan bèk eunteuk singoh droeneuh dicaru. Karena inoe siat awaknyan memang musoh deungon geutanyoe nyang tatem lawan awaknyan. Jadi beuhati-hati that cit. Nyan bèk sampoe singoh ka hana muphom. Nah, nyan jeuet dicok keu saboh seubab. Nyan singoh jeuet dicok keu saboh seubab lé awaknyan. Ka pencemaran nama baik eunteuk ka nyoe lah ka jih. Padahai peue pencemaran nama baik ukoi ma dih. Hah? Nama baik perjuangan Aceh Merdeka inoe na dirangkul lé awaknyan. Bèk peugah inoe perjuangan, watèe tateunak lagèe nyan ka. Ka dipeugah ka pencemaran nama baik awaknyan, pencemaran nyoe, peue pencemaran? Cemaran pukoe ma dih nyang ka dipencemaran nama baik perjuangan Aceh Merdeka jinoe lam bingkai NKRI na diboh yum lé awaknyan. Nyoe. Nyoe, maka jih peugah na nyang neujak jak seutôt keunoe Malaya, peugah nyang ka teunak awak pia, ka yue jak, yue jak yue keunoe, kupeugah empat leumbôi-leumbôi ka cok. Nyoe pat lôn, darah nyoe jak. Oh, ji. Nyan ban. Maka jih kuyue jak ju, pat awaknyan yue jak ju keunoe jak seutôt lôn, kupeugah lôn hana kugeusem di langkah. PA haram jadah nyan cit ka sah takheun aneuk bajeueng ban bandum awaknyan. Ka sah takheun aneuk bajeueng, pakon lôn peugah lagèe nyan. Karena na geupeugah lé droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyoe. Awaknyan bangga apabila tahôi aneuk bajeueng, peungkhianat tahôi awaknyan. Cuma tahôi keu awaknyan, bangga awaknyan. Hana salah nyang geutanyoe caci maki awaknyan. Karena perbuatan awaknyan sangat that menzalimi ateueh bansa nyang ka seukian thon. Betul, ya. Mampu salah teuma watèe tateunak. Inoe nyang kokoh, nyang peukokoh awaknyan pun, nyang kon buet ureueng laén, kon buet masyarakat. Ya, eunteuk meunyoe tapeugah, watèe tapeugah eunteuk ka dipeugah geutanyoe peunghina ulama, ka inilah, ka itulah. Padahai ka seukian kali ka lagèe nyan. Geutem ajak bansa droe geuyue piléh pancuri tujoh nyan lom. Pat geupakè utak, peue geupakè utak inoe, peue bak tu. Andai saja inoe geugunakan utak, insya Allah han lagèe nyan, ka nyan. Nyoe beutôi nyang gèt. Lagèe droeneuh peugah beutôi. Damé, lam damé inoe jeuet keu celebre bansa Aceh. Buet sawa. Nyang tapeugah nyan keu nyan. Ka ipeugöt mafia, meukelompok mafia awaknyan, rakyat ijajah aju-aju lam pamai saboh-saboh. Beutôi. Takheun hanjeuet takheun, sapeue hanjeuet tapeugah. Inoe geutanyoe rakyat biasa, Ranggong-ranggong keuh Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, Aceh Merdeka. Ka nyoe, teunak lé geutanyoe meusalop-salop Malik Mahmud, si Mudakir Manaf, si Pulan, si Pulen, dan teunak lé geutanyoe talawan. Hai geutanyoe, ubena keumampuan droe teuh. Nyoe. Ya, ubena keumampuan droe di geutanyoe untuk talawan. Karena talawan deungon seunjata, han mungken talawan awaknyan deungon seunjata. Ya, karena seunjata ka abéh dikoh pih lé peureuté binatang-binatang nyan dum. Jadi kiban takeuneuk lawan ngon seunjata? Nyang keuh talawan deungon babah ilée, deungon pembicaraan ilée, deungon su tanyoe ilée talawan. Nyan, deungon tapuka rahasia-rahasia para pengkhianat jahanam nyan dum. Jadi malée keudroe para bijéh bui nyan dum. Nyan cit peureuté bijéh cuma dum nyan dalam PA nyan, nyang peureuté bijéh lamiet seunoe geuronyoe jameun nyan keuh peureuté awaknyan. Nyan dari geusyik sampoe keupala neugara, mandum nyan peunjajah, kolonis awaknyan. Komunis awaknyan. Nyan. Hai perbuatan awak PA inoe kiban. Kon lagée buet PKI, lagée buet komunis buet dih inoe, hana beda ngon buet kafé Belanda jameun dan hana beda ngon buet kafé Jepang jameun watée jajah Aceh. Sebab barokon nyang neupeugah kon, meunyoe barokon bangsa gob rampok, rampok harta rakyat Aceh. Woe nyoe bangsa gob keudroe. Beutôi. Nyang rampok harta rakyat bangsa Aceh, nyang poh bangsa droe keudroe, kon nyoe nyang keuh awaknyan awak duek lam partai PA haram jadah nyan. Nyang poh bangsa Aceh meunyoe lôn bak lôn neukheun na soe inoe nyang poh bangsa Aceh. Nyang poh bangsa Aceh na kheueh buet ulama. Ulama nyang poh bangsa Aceh inoe nanggroe Aceh nyan. Ka jameun ka dipoh bangsa Aceh lé para ulama jahanam nyan dum. Nyoe ma cakap aduen meutuah, kadang mungken droeneuh hana seunang deungon lôn hina ulama nyan. Buet awaknyan jinoe nyang poh. Bak buku su agam mantong meutuléh ideh meutipék. Nyang beutôi-beutôi meutipék mantong meutuléh. Hana ho geujak peugét droe geuh, keumungkinan nyoe peureuté apa-apa taat dum peureuté sigang buta warna hana jiteupeue seujarah na. Nyan ka sok-sok fanatik teuhadap ulama nyang toh padahai ulama. Ha, inoe nyang peukong awak partai, nyang peukong awak partai inoe rata-rata ulama. Nyang peukong di Malik Mahmud inoe ulama. Kon ureuëng laén nyang peukong Malik Mahmud, maka jih Malik Mahmud nyan kokoh berdiri tegang ideh di nanggroe Aceh. Dan si Muzakir Manaf berdiri tegang ideh di nanggroe Aceh. Ha, geutanyoe ranggong-ranggong, ranggong-ranggong. Aci cuba geumeusu lé sidroe ulama, hai, hai Malik Mahmud, ikah hana sesuai untuk ka duek droe keuh keu wali negara. Adak meujeh ka jok keu ureuëng laén keudeh. Pakon han geukheun dikrek gata? Inoe ka 18 thon ka dun meutuah. Ha? Buet-buet sot, haba-haba sot nyang dipeujuang lé awak partai PA nyoe peue kon? Gadoh watée kampanye diajak masyarakat, gadoh dipeugah haba bangai, selesaikan butir-butir damai MoU. Nyan sabe-sabe bak babah laén hana. Nyang bi lé janji mamèh keu bansa Aceh. Beutôi tapeugah Abu. Lagée si Miran Pasé, lagée baroesa. Puta urusan jih barokon ngon lôn kan, lagée boh ngon kreh neuk kira laju. Kuteunak panglima jih neuk kira ipeuke jih, jih mantong panglima ngon Zakir Manaf nyan. Kai kemungkinan na diok ma si Miran Pasé kadang lé panglima kadang lé si Muzaki boh panah asée nyan. Nyan kon ié boh jén teunudon nyan jih nyan. Na tom neudeungoe sejarah jén teunudon. Nyan keuh jih nyan, nyan keuh nyan. Si Muzakir Manaf nyan, nyan keuh nyan jén teunudon. Nyan jén teunudon meu'en meukubang lam kubang bui, nyan keuh jih. Nyang keuh kadang-kadang awaknyan meujak cok peutulông, meujak tipék teuk nyoe pancuri tujoh phon lé tipék awaknyan yo idakong masalah ngon si Cut lagée masalah ngon Putroe Sambinoe na. Nyo, nyo, nyo. Icok ipeuduek teuk peutulông nyoe pancuri tujoh, bang kubalah payah nyan-nyan payah iapôh. Nah, ban. Sebab peue jeuet kupeugah, barokon jih deuk ai Abu. Lôn nyang ba jih u laôt barokon. Memang geutanyoe pancuri ju tapeugah, tapi hana tasöm-söm droe pancuri. Lagée na ju tapeugah. Hana munafék itu. Cuma meunyoe ka ilawan lagée meunan nyan idong beukong. Awai ka lheueh lôn meurumpok nyan, iplueng keudeh lam Kapolres Lhokseumawe jih. Nah, ban. Memang lam Kapolres ilôn kupeugah bék kaplueng lôn ngon kah kupeugah. Keupeue kaplueng lam Kapolres ilôn moto-moto ilôn lam Kapolres. Nyang ban paléh ureueng. Cuma ka jijak ya tipe hai ngon lôn meurokok yah jih yah lôn, mak jih mak lôn, meunan cit jih tajak rumoh lôn, tapi mita musoh lagée meunan putak kai beugabui. Hai ka neukheun keu panglima jih kemungkinan, ka beukah kanot bu ma jih kemungkinan kan? Hai di jih panglima, mai lôn kon panglima ku cit. Nyoe lah sama-sama panglima neuh ureueng droe. Hai meunan, meunan tapeugah, sama-sama ju tapeugah. Ya, sama-sama jih panglima keu Muzakir Manaf, adak lôn lagèe nyan cit. Tapi kan na cara uroe nyoe nyang salah teutap salah, dan nyoe hana tapeubeutôi. Ya, ban. Salah teutap salah. Hana tapeubeutôi jih nyang salah nyan. Memang nyoe lagèe Muzakir Manaf nyan ka meupukoe mai. Ka jeulaih, ka jeulaih, ka jeulaih that-that ka ditipèe bansa Aceh. Tapi nyang aneh, bansa Aceh seubahagian hana sadar lom, hana muphom lom. Nyoe nyang hék that-that seubahagian bansa Aceh aléh bijéh sinoe uroe nyoe aléh peue. Nyan, keumungkinan bijéh sinoe uroe nyoe kon asli darah Aceh. Nyang hana muphom nyan, Abu, nyang hana muphom nyan kira laju ya nyang ikot lam awaknyan. Nyan ban laju. Uroe nyoe soe nyang bangkang awaknyan jipoh. Beutôi. Jipoh sejarah meulikot, saboh-saboh jipoh. Beutôi, memang, memang nyoe. Ban. Keureuna awaknyan ka dilindungi. Berkutik tanpa sesuatu keu awaknyan. Langsung gadoh. Cara memang laén diyue timbak di awaknyan. Cukup paléh. Kok jih nyang hana deungoe amanah para peungkhianat pangtibang asèe nyan pokok jih teutap. Nyoe memang dipoh. Inoe peue keuneuk poh ma geuh. Nah, inoe sigohlom dipoh geutanyoe awaknyan nilai suah tapoh inoe. Memang teutap iyue poh. Nyang Nyan keuh, nyan keuh nyan teungoh tamita cara uroe nyoe, pakiban cara. Cara laén hana cara, nyan keuh payah tateuoh ilèe bak ulama, hai ulama, ureueng droeneuh ka jeuet neuseungab laju bak sagoe bintéh. Tugaih ureueng droeneuh mengajarkan masyarakat bansa Aceh dalam akidah keislaman, kon jak beuet politik. Nyoe beuet politik para ulama, beuet politik jahanam dum, kon beuet politik deungon keikhlasan, deungon kejujuran kon. Tapi bandum inoe ulama ka dipeugong, peugöt partai droe dih maséng-maséng. Maka jih inoe ka rôh dalam golongan komunis inoe ulama Aceh. Hai memang ka dari dasar kon memang ramé ulama su. Nyang ramé ulama sinoe uroe nyoe. Cit kana dari dasar di geutanyoe. Maka jinoe ka meuulang lom. Ya, meunyoe barokon na cerita peunan, peue dikheun, masa dikheun. Anan digantoe keu Huda. Ka nyoe? Nyoe keuh nyoe nyang ka dipeulaku lé bansa Aceh. Nyoe. Ka meuulang lom. Nyang ka meuulang lom lagèe masa nyoe doro teuk kadang cit lagèe masa DI TI di Aceh han patéh neu jih. Nyan. Akan berulang kembali lagèe masa DI TI lom di Aceh. Nyan. Takheun meunyoe peujuang Aceh Merdeka hana peue tajak pike. Hai toh hana peue tajak pike, hana peue tajak pike, maksud awaknyan hana peue tajak pike keu awak partai PA nyan untuk dipeujuang Aceh beumeudaulat, beumeupisah daripada penjajahan. Sedangkan awaknyan ka lheueh dicok sumpah dalam bingkai NKRI lom watèe lheueh damé. Kiban cara awaknyan ini keunoe keuneuk jak cok Aceh Merdeka. Han mungken hai tamong lam ileumèe akai. Nyan dum sumpah Allah awaknyan ditem ingkari, apalagi janji Teungku Hasan Muhammad di Tiro ngon awaknyan, amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro awaknyan. Dum sumpah Allah diingkari, ka nyoe? Ya. Hai dum sumpah. Amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Dum imeusumpah nyoe diingkari, pakiban lom janji deungon rakyat. Memang jipoh awaknyan, memang paléh that-that. Memang luar biasa paléh. Nyang aneh ka 18 thon ka. 18 thon ka dua boh generasi ka. Ka nyan? Ha. 18 thon dua boh generasi ka. Tapi hana sadar lom ureueng Aceh. Meunan cit di para ulama, di para teungku pih keunan geulhok-lhok lom. Nyoe nyang aneh. Nyang meudakwah rata sagoe. Meudakwah cerita teuntang huköm, teuntang nyoe, teuntang jéh, bèk ceumeucue. Nyan bèk nyoe, bèk jéh. Tapi di saat na kampanye, para pendakwah nyan nilai nyang sokong para tim ses pancuri. Na munafék? Peureuté teungku-teungku jahanam lawét nyoe, nyan keuh buet awaknyan jinoe nyang peulikot peujuangan Aceh Merdeka, karena awaknyan ka dimenyatukan deungon pengkhianat para teungku-teungku jahanam inoe. Nah, maka jih kokoh. Ya. Meunyoe hana talawan para pengkhianat nyan jinoe, hana peue tajak meulumpoe aduen meutuah. Ya. Karena inoe nyang sokong that-that inoe para peumimpin lagée contoh si Malik Mahmud nyan, ulama. Deuh nyata memang ka geusokong. Padum droe ulama. Padum droe nyang dipeusumpah lé si Malik Mahmud, bahkan dipeusijok lom ulama lé Malik Mahmud. Nyoe peue kon? Beutôi. Ha? Man na kureueng aja inoe. Soe nyang kureueng aja inoe lôn tanyong? Soe nyang kureueng aja? Kureueng aja ulama peue kureueng aja para pengkhianat? Nyan bandua, meunyoe kheun lôn bandua nyan kureueng aja awaknyan. Ulama su kureueng aja, pengkhianat leubeh lom kureueng aja. Di ulama nyan pih hana ipakée utak dum, hana ipakée utak, ka 18 thon ka itipée lé awak partai, tapi mantong geubila awak partai nyan lé para ulama. Na bajeueng akai ulama lawét nyoe, cukôp bajeueng ka akai ulama lawét nyoe. Tapeugah di inoe ulama Rabi, apabila lôn hina ulama Rabi, ilôn ka jameun ku ka waba kireuh ku kadang. Kadang kiban sakét ku kadang geubi, kadang kiban keuh ka mupok Honda. Peue musibah kadang ka geubi keu lôn lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi inoe toh bukti. Bandum bukti inoe meuwoe keu awaknyan. Bandum bukti keu awaknyan meuwoe. Laknat pih keu ulama-ulama nyan dum meuwoe. Kiban ka geupeuleumah dali lé Allah, geupeututong dayah, geupeusakét, geupeumusibah meunoe, geupeusibah meudeh, tapi hana sadar lom para ulama jahanam lawét nyoe. Nyoe ma cakap aduen meutuah, kon beumakna gasa, memang harus gasa. Nah, meunyoe hana tameugasa tapeugah haba-haba lom, lom meuteupeu sandiwara para pengkhianat nyan. Aci cuba meunyoe ulama hana geusokong para peumimpin nyan, insya Allah Aceh nyoe akan bersatu kembali. Nyang namun nyang hék di inoe, di ulama su pungo bui nyan dum. Nyang peureuté ulama-ulama jahanam pungo bui dum nyang ka pungo keu harta, keu takhta, keu sanjungan, nyan keuh peureuté ulama beujat nyan dum inoe nyang peukong awak partai. Seubahagian ulama dipeukong partai PA, seubahagian ulama dipeukong partai PA. Jadi di antara dua kelompok nyan sabe argumen awaknyan. Kan ya? Hana muphom lagèe inoe dicok, dipeugöt inoe huköm, dipeulaku inoe ateueh bansa Aceh, ulama ngon ulama dipeudebat. Ulama ngon ulama inoe dipeupake. Di Jawa ideh prok-prok droe, tapi ureueng Aceh nyoe nyang hana utak, dum nyang ka abéh dho utak, ka dicuci utak ngon péng hareuem, maka até awaknyan ka abéh tutôp. Até ka beunak. Memang seb jra teuka ngon awaknyan, memang luar biasa jra teuka. Memang beutôi-beutôi jipoh bansa di awaknyan. Memang beutôi-beutôi dah peugah. Nyata. Ban buet meuharam jadah. Nyata dipoh bansa meuharam jadah that-that buet. Pane na inoe? Mata luki adu. Soe nyang bangkang uroe nyoe nyang keunyan lé nyang di-support, nyang keunyan di YouTube, di YouTube. Ha, hanjeuet icok malam, hanjeuet icok, hanjeuet ipoh keudroe, ipoh bak ipai, ipoh bak polisi-polisi haram jadah dum. Nyoe, nyan jahiliyah. Nyang teungoh permasalahan, nyoe keuh nyoe nyang teungoh permasalahan rayeuk that-that, nyoe keuh nyoe teungoh permasalahan rayeuk that-that, nyoe keuh nyoe. Jadi meunyoe hana talawan para pengkhianat nyan, Aceh nyan akan hanco binasa lom. Dik, dik. Memang betul-betul meuharam jadah. Memang betul-betul meuharam jadah. Memang kuraja that-that, luar biasa kuraja. Hai, paléh kafé hana jitipée bansa droe. Paléh kafé hana jitipée ureuëng droe beuh. Paléh umat Islam di nanggroe Aceh jitipée bansa droe dan dipeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Meunyoe hana dipeurusak agama Islam di nanggroe Aceh, han mungken disambot kafé untuk membebaskan agama di nanggroe Aceh. Han disambot kafé Buddha di nanggroe Aceh. Nyoe. Ha, óh lheueh disambot kafé Buddha awaknyan kana geula dipeugöt teuk partai. Inoe padum boh na partai ulama inoe. Dum ulama inoe ka ipeugöt partai, peue ka dipeugöt ma di? Hah? Peue ka dipeugöt ma? Inoe watée tapeugah ma, ai, jameun Nabi na lagoe geumeupolitik. Teuma soe Nabi, soe lempap nyan inoe? Pajan masa Nabi? Kan nyoe? Di masa Nabi geuberpolitik mempertahankan agama. Dipeureté binatang-binatang jahiliyah inoe nyang pakai serban inoe, dipeujuang keu partai, dipeujuang keu berhala. Hanjeuet peugah sapeue dum dua. Sapeue hanjeuet takheun, hanjeuet talawan. Padahai ka nyata ka ditipée bansa teuh bertubi-tubi. Ha? Meuthon-thon ka ditipée bansa hana sadar lom ureuëng Aceh. Meubacut hana sadar. Mungken sadar kadang di tsunami sigoe teuk lé Allah, kadang sadar. Memang beutôi-beutôi seudra, memang beutôi-beutôi seudra dika Abu. Lôn meurakoh hantom kuteunak awaknyan, hantom kupeugah sapeue keu awaknyan, kudeungoe. Tapi di saat meurusan nyoe nyang cukôp sakét, péng dicok geutanyoe di Yudrop. Dipeugah nyoe ka jeuet kah kupeubèrèh bolong, kupeubèrèh nyoe-nyoe jih. Neukira laju. Péng icok, ata geutanyoe hana diurôh, neukira laju. Maka jih sampoe uroe nyoe payah taplueng, peue jipat mai, neukira laju. Cuma pakiban sakét jipeulaku. Uroe nyan na lôn woe nyan siat, meunan troh lôn woe nyan siat, neukira laju. Ka nyan, ka deuh, si ka deuh peureute-peureute PKI dum ijak keunan u rumoh lagèe-lagèe contoh polisi nyang di Aceh Timu kan. Asai ka deuh si ka jilapor, nyang lapor soe, awak PA uroe nyoe. Ai nyang keu nyan, nyang keu nyan PA nyan ka abéh jeuet keu cuak peureute haram jadah ban bandum. Ban bandum haram jadah nyang na dalam PA, aneuk bajeueng jeuet takheun laju. Ureueng peulikot peujuangan Aceh Merdeka kiban bèk takheun aneuk bajeueng, sedangkan droe Teungku Hasan Muhammad di Tiro lagèe nyan. Geupeugah, aneuk bajeueng awaknyan nyan, ka bangga tahôi aneuk bajeueng. Nah, geutanyoe taikot peue amanah indatu kan? Ha, berarti meunyoe geutanyoe mantong taikot seutia keu peujuangan Aceh Merdeka nyoe tetap berpihak geutanyoe dalam Aceh Merdeka, hana dalam perdamaian asèe-asèe nyan tu. Ha, na awaknyan lheueh cok damé, awaknyan jipeugah keulompok droe, peugah keulompok untuk jipoh bansa-bansa dum nyang keu nyan buet di uroe nyoe, jireupah harta rakyat nyang keu nyan buet di. Jipeukaya ma ngon yah idum. Nyang ban sakét ka jipeulaku ateueh. Hom hana tatu'oh. Hana tatu'oh peumimpin Aceh inoe ka abéh teutôp até dum. Nah, ka abéh teutôp até. Kareuna pakon teutôp até? Kareuna péng hareuem dipajoh awaknyan jai that, péng item ipèe aneuk darah syuhada dum. Nah, maka jih até ka abéh teutôp, ka abéh seunarôk até, hana malèe. Malèe cit ka hana lé. Hana lé malèe awaknyan. Bèk tapeugah inoe para peungkhianat nyan, ha? Dum teungku inoe hana lé malèe dum inoe. Hana lé malèe ka teungku inoe lawét nyoe. Di teungku pih keunong geulok-lok cit. Nyan, watèe ka dikirém, watèe ka diundang nah, cit bagah keudeh teuka peureute lempap-lempap nyan. Nyang peusijuek lom. Pat na ka jeuet keu Iblih, ka jeuet keu Iblih, maka jih nyoe kan karab toe peumilihan lom, ka meutamah jai Iblih. Ka ramé, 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 ramé that-that ka nyang jak tueng até bansa Aceh. Nyan, untuk maju keue. Hai keunan goe geupeugah lé ulama, keunan geupeugah ban baroesa lé ulama. Nanti na maoh droe teuh. Keunan geupeugah lé ulama. Nah. Nyan ban-ban tak peugah ulama inoe. Hah? Kon saban-saban pancuri cit awaknyan. Saban pancuri cit, ramé that ka ulama pancuri nanggroe Aceh nyan. Peureute pajoh hareuem dum. Nyang ulama-ulama su, ulama pancuri dum lahé dum ka deuh lahé nyata ideh nanggroe Aceh nyan. 15 thon. 18 thon ka kon buet siuroe, kon buet sithon, kon buet saboh kalender 15 thon nyan, 18 boh kalender ka. Ha, lapan boh kalender ka, peue hana sadar? Karena buet-buet itu meungon awaknyan, ipeungon saja. Makajih na ureueng bangkang lagèe contoh si Cagé kan. Iyue poh. Oh, nyan lôn teupeue. Memang nyoe si Cagé diyue poh tinggai si Cagé palsu inoe. Ka nyoe? Nyan si cagée palsu nyan, peue si cagée nyan, si cagée po nyan. Nyang keu nyan ka leumah, ka muncul si cagée palsu. Padahai ié boh Jawa, padahai até tapeuriksa nyang aneuk bajeueng nyan. Ka agak peucagée-cagée droe. Nyang keu nyan ituka nan cagée, ituka ipoh cagée deh ituka nyan. Nyang keu nyan ituka ngon cagée nyan. Nyan peue cagée nyan? Peue mai nyoe nyan cagée? Cagée priek bansa Aceh nyan. Cagée pajoh hareuem. Muka ai mantong ngon aneuk eu teuma muka ai kiban muka si cagée haram jadah nyan. Lagée pukoi mai muka, hareuem tok-tok ipajoh. Nyan peue cagée, cagée neutet mai tukang pluek bansa Aceh nyan. Nyang baroesa ipoh leubeh moh pakon hai poh maté keudeh baroesa watée peuék bendera keunan. Ideh keu kantô gubernur Aceh. Pakon hai poh maté keudeh dak meudeh. Sakét that-that, memang cit sakét Abu. Ulôn neukira laju seb le habéh péng ka bak ipeugah, ipeugah surat nyoe-nyoe jih kan. Hana ipeugah-peugah. Nyan woe hanjeuet, peujeuet asai kira pemilu kana ikira ju tanyoe pembangkang awaknyan ikira nah. Hai awak suk siluweue awaknyan dikira kon teuka tafok kanot bu ma awaknyan. Nyang kanot bu ma ka abéh tafok lé geutanyoe. Ha, jadi awaknyan ka kocar-kacir cara awaknyan nyan keuh. Ha, deungon diutuskan bak aparat nyoe si pulan. Nyoe ka meuganggu keuteurtiban, ka meuganggu nyoe, ka meuganggu jih. Nyan awak ganggu peurdamaian. Ka nyoe? Ka troh aparat keamanan bak geutanyoe. Kiban cit inoe sigohlom troh aparat keamanan, beu geutanyoe jak bak aparat keamanan. Na cara inoe? Hana tajak, tajak bak aparat keamanan uroe nyoe neukira laju troh-troh keunan kan. Isunyueng péng ka likot ka poh maté ju jih keudeh. Teutap jipoh, ilong habéh, hai. Nyoe buet awak PA, hai. Nyan. Watée idrop phon. Maka jih sampoe payah kuplueng keunoe Malaya. Sebab jipoh nyoe kon jipoh keudroe, jiyue poh bak bansa Jawa, jiyue poh. Hai, kareuna awaknyan memang ka jeuet keu cuak. Nyan, ka jeuet keu cuak memang awaknyan. Memang nyata cuak dum PA nyan. Cit awak poh bansa droe keudroe. Ha, lagée contoh nyang di Norway. Nyang lakoe Kak Nur Sonar ka tuwoe lôn. Nyang di Norway, nyang geuwoe dari Norway. Kon meunan cit. Kan? Kon gobnyan nilai phon dipoh. Ya? Ya, beutôi nyan. Oleh nyan dipoh Teungku Sanusi lom. Memang saboh-saboh yue poh, nyang beutôi-beutôi rot peujuangan memang beutôi-beutôi jiyue poh. Meunyoe hana, hanjeuet jibeuntuk keulompok peureute-peureute peurampok hareuta rakyat Aceh dum. Ureuëng Aceh hana lé kompak. Ya, ureuëng Aceh hana lé kompak, hana lé beusatu ureuëng Aceh. Kareuna ureuëng Aceh pih ka jra that. Nyang ka jra that-that geuh nyang ka jitipée lé awaknyan. Jadi ka keuraguan bansa Aceh jinoe. Brat that ka keuraguan inoe ureuëng Aceh. Soe mantong nyang peujuang ka payah bak geuikot. Ka nyan? Ka payah. Nyang peu kheueh awak TAM, peu kheueh awak ASNLF, nyang peu kheueh awak Sonan nyoe, Teungku Toh, peu kheueh awak keulompok Yusra Habib, peu kheueh awak keulompok Bang Musana Tiro. Nah, ka payah diikot ureuëng nyan inoe, di ureuëng nyan pih geupeugah keulompok droe geuh nyan nyang aneh, di ureuëng nyan pih geumeukab sabé keudroe-droe di luwa nanggroe. Nyoe nyang aneh, kiban cara untuk tapeubibeuh bansa Aceh, sedangkan droe teungon droe, ha? Droe teungon droe inoe tameupaki, tameupeukat, tameukab sabé keudroe-droe inoe. Kiban cara takeuneuk bila Aceh? Meunyoe kon na tujuan sipeue-peue di antara awaknyan keulompok. Ka nyan? Jadi hati-hati that inoe, hanjeuet taikot si pulan, hanjeuet taikot si pulen. Ilôn, lôn peugah laju terus terang. Lôn peugah laju nyoe bak video lé, bah deungoe, bah dipeugöt screen video pih hana peue-peue. Meunyoe lôn inoe siat, meusaboh han lôn ikot. Nyang beu awak peujuang, beu awak peujuang Aceh Merdeka di Eropa sideh, meusaboh han lôn ikot. Nyang lôn peugah laju terus terang laju, meusaboh han lôn ikot. Rot TAM han lôn ikot, rot ASNLF han lôn ikot, rot Yusra Habib han lôn ikot. Nyan sot Bang Musana Tiro han lôn ikot. Nyan sot Teungku Yusda han lôn ikot. Nyan Teungku Tuh. Han lôn ikot nyan ureueng peureuté-peureuté ureueng nyan. Lôn peugah aju terus terang. Nyang keunan beutôi, keunan ureueng nyan mantong hana saboh até sabe keudroe-droe geumeungkab-kab. Peue tujuan geumeungkab-kab sabe keudroe-droe? Keupeue cit geujak ba nan peujuangan Aceh Merdeka inoe? Peue masing-masing untuk mentampilkan, mencalonkan diri sebagai wali negara singoh? Cit ka meuri laju geupeuleumah dali lé Allah. Kon deungon keikhlasan. Óh lheueh nyan watée tapeubuet lom, watée han sép péng tajak meudahoh keudeh bak Jawa. Nyan tajak meudahoh bak awak Yara, tameudahoh bak awak sipulan, tameudahoh bak awak sipulen. Bah treuk nan peujuangan Aceh Merdeka. Nyan buet peukateun ureueng di Eropa lôn peugah. Ha. Lôn teupeue bandum nyan, lôn teupeue ban bandum. Mandum keulompok lôn teupeue. Bèk nikot-ikot lé, bèk nikot-ikot tajan awaknyan nyang baé-baé nan di Eropa. Lôn peugah laju tam ka lheueh lôn peugah, tam. Didikan Gurée Raman, han lôn ikot. Óh lheueh nyan meunan cit ASNLF nyang diketuai oleh Harif Fadillah, han lôn ikot. Meunan cit awak teunan nyoe, Yusra Habib nyang diketuai droe geuh cit lé Yusra Habib. Han lôn ikot cit nyang peureuté-peureuté nyan. Nyang meunan cit Bang Musana Tiro, bah pi gobnyan sidroe aneuk keumuen Teungku Hasan Muhammad di Tiro, bak video live nyoe lôn peugah, han lôn peucaya. Ureueng nyang ka lheueh pajoh péng bak peumeurintah Jawa 1 rupiah dipajoh péng aduen meutuwah, hanjeuet tapeucaya. Bèk an ilée tapeugah miliaran. Nyan bèk ilée tapeugah ratusan juta. Nah, ilôn 10 sen dipajoh péng bak peumeurintah Jawa, han lé kupeucaya keu ureueng nyan. Haram jadah cit kuanggab, peungkhianat cit lôn anggab. Bah pi dikoar-koar Aceh Merdeka dikeuneuk jak peujuang i luwa nanggroe, pih han lôn peucaya. Nyang jeuet tapeucaya, awak nyoe bah icok péng lagèe nyan, jitipèe bansa, jipoh bansa ngon péng nyan, lé Jawa Jakarta nyan buta teuma. Kacok aju empat péng ka meugab nyoe ka poh bansa-bansa keu inan ka paké bidoro ka na payah kamoe poh lé bai peugah. Lagi Jawa, Jawa prok-prok jaroe sideh. Ya, di ureueng Aceh meukab-kab sabe-sabe keudroe-droe. Péng ngon péng droe keudroe di awak nyoe jibayeue upah poh droe keudroe lom. Nyan ngon péng droe keudroe. Beutôi. Jeulaih. Meunyoe hana dipeulaku diyue poh droe keudroe, diyue poh droe keudroe tu berarti awaknyan hanjeuet dipeugöt saboh, nyang saboh kiban, saboh peurtahanan damé MoU nyoe ngon NKRI. Maka jih dipoh bèk na ureueng peungacau dalam peurdamaian MoU nyoe. Hah? Beutôi. Hana tatu'oh peugah lé nyoe. Nya, hana tatu'oh lé, hana tatu'oh lé ikot. Nya, hana taturi nyang toh takeuneuk ikot. Nya, nyang peudong-peudong keulompok nyan hanjeuet taikot meusaboh. Ilôn meusaboh han lôn ikot, lôn peugah aju. Meunyoe inoe siat, inoe siat, inoe siat, syedara meutuwah, hai aduen nyang mubahgia, nyang lôn peucaya tok Abu Husaini Hasan. Nyang difitnah gobnyan jameun MP ditudoh. Nyan nyang ureueng padahai ureueng asli. Nyan nyang ureueng peujuang Aceh Merdeka. Nyan nyang ureueng lindong Teungku Hasan Muhammad di Tiro, kon lé pap laén. Lé pap laén peue? Na itulông, hana itulông Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Adak si Zaini, si Zaini, sanan si Zaini Abdullah haram jadah nyan na. Na itulông, bahkan aneuk si Zaini Abdullah diuse Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyang diuse ditiek kopo Teungku Hasan Muhammad di Tiro bak lam apartemen di Sweden idéh. Nyang buet si Intan. Aneuk si Zaini, aneuk si Zaini Abdullah. Geusambot lé droe geuh. Abu Doto, Abu Husaini Hasan. Kiban difitnah Abu Husaini Hasan. Inoe na buet di saat Abu Husaini Hasan geuwoe keudeh u nanggroe Aceh watée uroe nyan. Keunan nyang keujadian dipeuék bendera, dipeuduek bendera inan ateueh bak becak ka nyan. Ha. Ya, nyan ditudoh lom, iteupeue sapeue tan. Nyang di bansa Aceh sibahagian hana iteupeue sapeue, tak seutôt Abu Husaini Hasan. Inoe seudangkan damé ka lheueh, bendera Aceh rata simpang na, oh, bendera mirah putéh rata simpang na teudong. Nyoe? Jadi, peue salah untuk geupeuduek sebagai peulindong droe geuh cit. Karena gobnyan musoh ngon awak PA Abu Husaini Hasan. Nya, nyan pih watèe masa nyan hai aduen meutuwah, Abu Husaini Hasan diyue timbak 200 juta ijok péng. Nyoe rahasia lôn peugah beutôi. Abu Husaini Hasan watèe nyan geuwoe nyang dipeuék bendera, nyang dipeuduek bendera. Nyan nyang peuduek nyan peureute keulompok seubahagian. Seubahagian keulompok nyang peuduek untuk menganiayai Abu Husaini Hasan. Nyan Abu Husaini Hasan watèe nyan dikeuneuk timbak 200 juta dibayeue péng lé awak peungkhianat PA. Ternyata nyang diutuskan timbak nyan nakeuh aneuk droe, didikan droe geuh Abu Husaini Hasan. Musok-musok diklik, diklik. Nyan aneuk didikan Abu Husaini Hasan diyue timbak droe. Hana jiteupeue soe yue timbak. Ternyata Abu Husaini Hasan dikeuneuk yue jak timbak ureueng nyan. Memang luar biasa paléh that awaknyan memang. Inoe beurangkaban jeuet ureueng nyang na di Eropa dipat mantong jeuet adak geujak peugot. Geujak peugot ini itu, ini itu han keumah. Beutak peugot nyoe-nyoe jih jeuet han keumah. Kiban cit inoe revolusi, referendum di nanggroe Aceh, insya Allah. Nyan sigoe teuk tapeubuet. Barô meurdeka, meunyoe seucara tamuprang hai ilée tamuprang aduen meutuwah. Ka tuha-tuha teuh hai taplueng piléh. Ka nyoe, hai lôn hana lôn muprang aju lôn.